A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala Abu Sa'idil Khudri, dakhala rajulani ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu samana ba'irin. Fa'atahuma dinaraini, fakharaja min indihi falaqiyahuma Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Fa asnaya wa qala ma'rufan wa syakara ma sana'a bihima. Fadakhala Umaru ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bima qala. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, lakin fulanun a'taituhu ma baina asyaratin ila mi'atin. Wa lam yaqul dzalika. Inna ahadakum la yas'aluni fayantaliqu fi mas'alatihi muta'abbitaha wa hiya narun. Faqala Umaru, falima tu'tihim ma huwa narun? Faqala, ya'bauna illa ay yas'aluni wa ya'ballahu li al-bukhla. Dan berkatalah Abu Sa'id Al-Khudri, masuklah dua orang laki-laki di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meminta oleh keduanya akan dianya Rasulullah akan harga unta. Maka memberi ianya Rasulullah akan keduanya laki-laki akan 2 dinar. Maka keluarlah keduanya daripada sisinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bertemu akan keduanya oleh Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Fa asnaya, maka memuji oleh dua laki-laki, dan berkata oleh keduanya akan yang ma'ruf, dan bersyukur oleh keduanya akan barang yang telah memperbuat ianya Rasulullah dengan keduanya laki-laki. Maka masuklah Umar di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mengkhabarkan ianya Umar akan dianya Rasulullah dengan barang yang dikatakan oleh dua laki-laki. Maka bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi bermula si pulan itu aku beri akannya si pulan akan barang di antara 10 hingga 100. Walam yaqul dzalika, dan tidak berkata ianya si pulan akan demikian. Demikian yang ma'ruf atau demikian barang yang dikatakan lé dua laki-laki bunoe. Inna ahadakum, sesungguhnya salah satu kamu, itu sungguh meminta yang salah satu akan daku, maka licin lidah ianya laki-laki, ianya salah satu, pada permintaannya salah satu. Muta'abbitaha. Keupeue dan i'rab? Makna muta'abbitaha, akhidhuha tahta ibtihi. Mengambilnya permintaan di bawah ketiaknya. Tahal hanjeuet. Hana nakirah. Maka fayantaliqu, maka licin lidah ianya laki-laki, ianya salah satu pada permintaannya salah satu. Tipe Bapak? Maka licin lidah pada permintaannya salah satu. Lanjut. Ka keunan deh. Dipike ju nyira kubu. Wahia narun, dan bermula dianya masalah permintaan itu api. Neraka. Faqala Umaru, maka berkatalah Umar, "Falima tu'tihim ma huwa narun?" Maka kenapa engkau berikan akan mereka itu akan barang bermula dia barang itu api? Faqala, maka berkata ya Rasulullah, enggan oleh mereka itu, kecuali baru hana enggan bahwa meminta oleh mereka itu akan daku, dan enggan oleh Allah bagiku akan pikir. Jadi, peugah lé Abu Sa'id, na dua droe ureuëng neujak bak Rasulullah. Trok bak Rasulullah neulakée harga unta. Maka neujok lé Rasulullah nya péng keu dua droe ureuëng nyan 2 dinar. Lheueh geureumpok péng 2 dinar nyan, geuteubiet bandua geuh. Watée geuteubiet nyan meurumpok treuk ngon Saidina Umar. Geukalon lé Saidina Umar, nyan dua droe ureuëng nyang bunoe nyang neubi péng lé Rasulullah 2 dinar, neupujoe Rasulullah dan neupeugah keu Rasulullah deungon perkataan-perkataan nyang gét, peugah nyang gét-gét keu Rasulullah nyang ma'ruf. Lheueh nyan berterima kasih, ya, geusyukuri terhadap perlakuan Rasulullah bagi dua droe ureuëng agam nyan. Kemudian lé Saidina Umar neutamong bak Rasulullah, neucerita treuk bak Rasulullah peue nyang geupeugah lé dua droe ureuëng bunoe. Watée lheueh neupeugah lé Saidina Umar, neujaweueb lé Rasulullah. Tetapi, si pulan jih lôn bi péng keu jih leubeh 10, antara 10 deungon 100 dinar. Tapi hana ipeugah jih model-model nyan. Hana ipeugah sapeue. Hana dikeue ipeugah nyang ma'ruf, hana sana, lheueh nyan hana disyukur terhadap peue nyang neubi lé Rasulullah. Di ureuëng nyoe 2 dinar tapi, sidinar sapo, geusana, geupeugah nyang ma'ruf dan bersyukur. Si pulan jih, di ateueh 10, antara 10 ngon 100 lôn bi, hana jih lagée nyan. Ya. Inna ahadakum, sesungguhnya salah satu kamu itu sungguh meminta ia akan daku. Ya. Fayantaliqu, maka licin lidah ia, nya salah satu pada permintaannya. Na ureuëng, sesungguhnya na ureuëng nyang dimeulakée bak lôn, ya, watée meulakée nyan lidah jih lancar. Lidah jih licin dalam memintanya. Tetapi atra nyang tanyoe bi nyan, ithom, hana terus terang. Ya, muta'abbita, muta'abbid, ya, mengambil di bawah ketiak. Akhidun, nyan akhiduha tahta ibtihi, mengambilnya permintaan di bawah ketiaknya. Makna jih hana terus terang. Nyoe ureuëng jih bunoe kan sidirham sapo, geupujoe terhadap pemberiannya, nyang geusyukur, geupeugah nyang gét-gét, ya, keu Rasulullah nyang memberi. Nah, nyang berterima kasih lah. Na ya ureuëng, até tabi barang kapeue, hana berterus terang. Ya, geupeue kheun geumusom-musom, geusom-som, geucok yub geutiek, nyang kinayah daripada hana terus terang. Nyan permintaan nyang lagée nyan, nyan nar, neuraka, apui. Neujaweueb lé Saidina Umar, "Man meunyoe nyan apui, pakon neubi, ya Rasulullah? Pakon neubi keu awaknyan sesuatu nyang jih nyan bagaikan apui?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Nyan ureuëng nyan hana meulakée jih keucuali bak lôn, ya, eunggan keucuali imeulakée bak lôn, dan eunggan Allah bagi lôn akan kikir." Ya. Makna jih peue? Neucegah lé Allah, ya, lôn nyoe bék kikir. Ya. Nyang meutab gita nyang keupeue lam. Hah? Tuan? Muta'abbid, geuidhafah kepada ha. Artinya muta'abbid amil, ya. Geuidhafah kepada ma'mul. Jadi wasaf nyang idhafah kepada ma'mul jih, ya, sah tapeugah keu hal. Tahal, ya. Lakée sit keu hal, ya. Maka licin lidah yang seseorang fi mas'alatihi, pada permintaannya, hal keadaannya seseorang itu yang, ya, mengambil nya apa, kiban makna panyang dah, ya. Menyembunyikan ayu. Tapi makna muta'abbid nyan beumpu. Ya, muta'abbid, ya, apa kan? Akhidhuha tahta ibtihi. Orang yang mengambilnya masalah permintaan bunoe di bawah ketiaknya. Yang maksud pun meusom-som. Ya, cok na rayu ketiak. Ya, hana terang-terangan. Maka licin lidah yang seseorang pada permintaannya, hal keadaan seseorang itu yang menyembunyikannya permintaan. Dari ibtun, ya, ibtun ke ketiak, ya. Ya. Ya, ta'abbutun menuntut ketiak, makna jih nyang keu nyang menyembunyikan di bawah ketiak. Ta'abbud menyembunyikan di bawah ketiak. Muta'abbid, orang yang mengambil sesuatu di bawah ketiak. Ya, ureuëng geutanyoe mungkin hana rayu ketiak, ya, bagian jok jaroe keunoe likot keunan ureuëng deh. Tijok, cukeh, ureuëng cok, ureuëng cok keunoe likot. Nyan keu muta'abbid, ya. Mungkin ya ureuëng Arab, keunoe, tahu keunoe. Ni tu pulai gom tu pihak. Hah? Ai, licin lancar, mamèh haba, tem lakée. Ya, minyak ni betul ni bahasa kita. Gimana? Berjalan. Han cocok ngon fi mas'alati. Fayantaliqu. Muta'abbitaha. Nyan cocok. Maka berjalannya seorang hal keadaan menyembunyikan, nyan cocok. Bak na meunukul ke muta'allaq jih. Meunan muta'alliq. Wa 'anibni Abbasin Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-judu min judillahi ta'ala, fajawwidu yajudillahu lakum. Ala innallaha azza wa jalla khalaqal juda, faja'alahu fi surati rajulin, wa ja'ala ra'sahu rasikhan fi asli syajarati tuba. Wa syadda aghsanahu bi aghsani sidratil muntaha. Wa dalla ba'du aghsaniha ila dunya. Faman ta'allaqa bi ghasnin minha adkhalahul jannata. Ala inna sakha'a minal iman, wal imanu fil jannah. Wa khalaqal bukhla min maqatihi, wa ja'ala ra'sahu rasikhan fi asli syajarati zaqqumi. Wa dalla ba'du aghsaniha ila dunya. Faman ta'allaqa bi ghasnin minha adkhalahun nara. Ala innal bukhla minal kufri. Wal kufru finnar." Dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas berkata, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bermula kemurahan itu dari kemurahan Allah." Al-judu min judillahi ta'ala. Jud, kemurahan nyan adalah dari kemurahan Allah. Jud, sifat Allah. Fajawwidu. Ya, maka murah olehmu. Niscaya murah oleh Allah bagi kamu. Fajawwidu. Maka murah olehmu, niscaya yajudillahu lakum. Niscaya murah oleh Allah bagi kamu. Murah nyan daripada kemurahan Allah. Apabila geutanyoe murah terhadap makhluk Allah, nyan Allah akan murah terhadap geutanyoe. Jadi, kriet ureuëng laén keu geutanyoe gara-gara kriet geutanyoe keu ureuëng laén. Ya? Na ureuëng kriet keu geutanyoe, nyan pakon gara-gara geutanyoe kriet keu gob. Meunyoe geutanyoe murah keu gob, nyan na ureuëng laén nyang murah keu geutanyoe. Kan? Awai. Awai murah tanyoe. Awai murah geutanyoe. Ka murah ureuëng laén. Nyoe kriet, awai kriet geutanyoe laén, maka awai kriet ureuëng laén. Sabab kriet nyan kan sifeuet até geutanyoe. Karena geutanyoe bersifat dengan sifat murah, maka ureuëng laén murah geutanyoe. Yajudillah. Geutanyoe meusti tapeureulée geutanyoe beugeusayang, beugaséh sayang lé makhluk di langét. Nyan kon beugaséh sayang keu makhluk di bumoe. Nyoe geutanyoe gaséh sayang keupada makhluk nyang na lam bumoe, maka makhluk nyang na di langét neugaséh sayang keu geutanyoe. Kiban? Bahaya kriet ileumé. Kriet ileumé ngon kriet hareuta, soe bahaya? Brat that bahaya kriet ileumé. Kriet hareuta bahaya, bahaya cit, tabandeng dua soe brat, brat bahaya kriet ileumé. Kiban? Roh dia. Roh atau hana manfaat. Han tatem, teuh ureuëng lakée mulang, han tatem pulang. Nyang bahagian daripada kriet. Kriet ileumé. Maknanya nyang yo tu nyan bahagian daripada hana manfaat ileumèe. Nanti ni dayah hana teuh. Teuh gampông leubeh kadang. Leubeh hana teuh. Meunyoe ileumèe na hana mengalir, ya kan? Termasuk daripada hana manfaat ileumèe tu. Nyan payah takalon bak até ureueng nyan. Wah, hana geupeurunoe tu jih memang ka leulah geuthat, hana mungken jeuet jih, atau hana geupeurunoe nyan karena na perasaan nau'un min takabburin, ya. Nah, saboh nyoe semacam kesombongan. Kami berbanding Imam Syafi'i, sombong geutanyoe bacut. Ya? Nyang teuh berbanding Imam Syafi'i. Rabi' bin Sulaiman nyan padub thon. Ya, padub thon neuseumeubeuet lé Imam Syafi'i nyang hana jeuet keu teupeu. Neuulang-ulang berkali-kali dalam majlis sehingga membosankan ureueng laén. Oleh nyan, peugah privat, neuseumeubeuet secara pribadi lé Imam Syafi'i, hana tiep-tiep jeuet. Dudon lakée meu'ah lé Imam Syafi'i. Kon salah gata. Ya, salah lôn. Bangai lôn. Hana lôn tu'oh peurunoe keu gata beubagaih jeuet. Ya, seandai jih nyan ileumèe nyan makanan, lôn mamoh lé lôn, lôn ludah labah gata. Mam teuh geutanyoe, tabeuet glah lhèe, beu tapulang ngon glah sa nyang bangai bacut teuh kan. Nyan kan mung geutanyoe bacut ngon Imam Syafi'i. Nah, itu mesti tabeuet ureueng gaji si. Guru ko, guru-guru ko geutanyoe. Teukaji geutanyoe keu guru, ka glak teukaji. Rabi' bin Sulaiman nyan jeuet keu ulama besar. Sehingga silsilah, ya, ilmu dalam mazhab Syafi'i roh melalui gobnyan. Nyan, nyan peugah murum nyoe ureueng Indonesia nyoe roh meugurèe ngon Rabi' bin Sulaiman. Karena maha guru nyang puwoe ileumèe keu Indonesia mazhab Syafi'i nyan na geumeuguru bak Rabi' bin Sulaiman, roh lam silsilah itu. Hai meunyoe peue alasan hana teupeugah uroe, uroe tanyong nyan. Oh, karena geutanyoe na kesibukan. Cok peue laén. Ini ureueng tanyong nyan pajan peureulèe. Peureulèe neuseumeubeuet cok uroe, enteuk malam teuh. Kupuai, kupuai. Ya. Peureulèe meukarat cok uroe enteuk. Nyoe ureueng kriet ileumèe nyan, na masalah nyoe na hadis geupakèk keukang ureueng som ileumèe, ya. Ha, ureueng som ileumèe nyan geupakèk keukang daripada api neuraka. Ni tamong lam som. Meunyoe tabi keu peue kheun keu pelajaran, hana ubu. Hai keu pelajaran buet, nyan ék tabi. Ya. Meunyoe kon nyan, nyan teumasok peue kheun, boleh jadi sombong atau boleh jadi krieh. Nyan bak até geutanyoe. Tuan? Ha, nyan kriet cit, ente kriet memang kriet cit, cuman hana ancaman lagèe kriet ileumèe agama. Kriet, kriet cit kan? Ya, hana ancaman jih, meunyoe nyoe geuancam peue? Meunyoe hana salah, aljamahu bilujamin minan nar. Geupakèk keukang geutanyoe. Nyang ureueng nyang thom ileumèe nyan deungon, ya, keukang neuraka. Meusti lakèe ileumèe peue japli. Tasom, ya, tu takot gèt japli gob. Padahai tanyoe hana sit gèt sabe. Ya? Ha. Meunyoe ngon ileumèe tanyoe sabe gèt japli. Ha. Maknanya kan na manfaat rezeki. Oh, gara-gara gèt japli jih, sampai han gèt japli tanyoe kan ke. Itu gara tabi ileumèe keu gob, hai peue japli ka gèt japli gob. Nyan peue teupeue japli tanyoe han gèt lé teuma. Nah. Nyan kan bak cara seumiké sagai ureueng. Ya keu na saingan, ya. Padahai dum ureueng hana ileumèe teupeue japli gèt-gèt. Dan cukôp jai ureueng nyang le-le ileumèe teupeue japli hana gèt-gèt. Rezeki dia macam-macam. Gaya ureueng muka. Ureueng muka kan meulapéh-lapéh gitu. Oh, nyang geutanyoe lé Allah Taala, keuneuk ijak ureueng. Meunurot ureueng nyang meubloe nyan kon keubeutulan di, kon galak-galak droe sit. Kon. Baru sit keunan kerja, di kerja. Keuneuk galak-galak droe sit. Walau ileumèe nyang kon ileumèe agama, bila bermanfaat, tetapi nyang bermanfaat, nyan paling kureueng kan roh geutanyoe dalam anfa. Peue kheun anfa'uhum linnas. Khairukum anfa'ukum linnas. Sebaik-baik kamu adalah yang paling bermanfaat kamu terhadap manusia. Tapi ileumèe lé geutanyoe, lé ureueng ileumèe donya. Gara-gara ileumèe nyang na bak geutanyoe jih mudah. Ya, ibu buet barang kapeue. Kan manfaat. Mudah imita nafakah keu keluarga. Kan sebab geutanyoe. Ente ileumèe peugah kué. Paléng-paléng tapeugah, nyoe jeuet kubi ileumèe peugah kué kan. Tapi bèk keumeukak inoe. Ya, nyang keumeukak inoe untuk droe lagoe, kah lagoe, lagoe kan. Ya, ka biôh bacut. Ente ya that-that. Ente meunoe tentang rezeki nyang hana geupeutôh lom. Ya, kan? Tentang iman, tentang rezeki hana geupeutôh lom. Tapeugah meunan mantong nyoe kupeurunoe keuh. Tapi bèk keumeukak sampéng lom. Ka. Ala innallaha azza wa jalla khalaqal juda. Ketahui olehmu, sesungguhnya Allah azza wa jalla itu menciptakan ia akan kemurahan. Faja'alahu fi surati rajulin, maka menjadikan ianya Allah akannya kemurahan itu dalam bentuk seorang laki-laki. Allah Ta'ala menciptakan kemurahan dalam bentuk sidroe ureueng agam. Wa ja'ala ra'sahu rasikhan fi asli syajarati tuba. Dan menjadikan ianya Allah akan kepalanya laki-laki akan yang tetap pada pokok, pada asal kayu tuba, pohon tuba. Tuba nyan nan sang. Oh, nyang tuba nyang kheun tuba rasa lé ureuëng tanyoe peue? Lam syeuruga na bak tuba rasa? Oh, mi. Pokok jih bak kayée tuba. Tuba nyan nan bak kayée. Nah, jadi Allah Taala menciptakan jut, kemudian menciptakan jut nyan dalam bentuk sidroe ureuëng agam. Ulée ureuëng agam nyan, ya, raséh teutab bak pokok pohon nyang nan jih tuba. Wa syadda aghsanahu bi aghsani sidratil muntaha, dan mengikat ianya Allah akan dahan-dahannya pohon tuba dengan dahan-dahan sidratil muntaha. Jadi, neupeukong, neuikat cabeueng pohon tuba bunoe deungon cabeueng Sidratul Muntaha. Wa dalla ba'du aghsaniha ila dunya. Dan rindanglah sebahagian dahan-dahannya pohon tuba ila dunya, ke dunia. Rindangnya pun meureuh-reuh, kan? Ya, peue nyang sujud keunoe donya. Meunyoe rindang pohon syurga, ka lheueh peue kheun, ukeue watèe boh uyueb. Nyang meusti dak bak surah jeuet teupot rata jak nyang rindang jeuet umat. Ya? Dalla. Peue makna laén? Saja nyang teurindang. Menggantungkan, mengayunkan. Meureuh-reuh, ya, bahasa geutanyoe. Ya, bahasa geutanyoe meureuh-reuh cabeueng jih. Sebahagian daripada cabeueng pohon tuba bunoe meureuh-reuh keunoe, trok keunoe donya. Faman ta'allaqa bi ghasnin minha adkhalahul jannah. Maka bermula siman yang ta'allaq, yang berpegang ia nyaman, yang menggantung ia nyaman dengan satu dahan daripadanya dahan, niscaya memasukkan ia dahan akan nyaman akan syurga. Sibarangkasoe ureuëng nyang geumeugantung bak dheun pohon tuba nyan, nyan ipeutamong geuhnyan lé cabeueng kayée nyan keudeh u dalam syurga. Nyan ban. Ala inna sakha'a minal iman. Ketahui olehmu, sesungguhnya kemurahan itu bahagian daripada iman. Wal imanu fil jannah, dan bermula iman itu dalam syurga. Ya, sakha, murah nyan adalah bahagian daripada iman, iman dalam syurga. Ureuëng nyang sakha dalam syurga. Ureuëng nyang sakha, ureuëng nyang murah bunoe ipeutamong geuhnyan lé keumurahan keudeh u dalam syurga. Wa khalaqal bukhla mim maqatihi, dan menjadikan ianya Allah, dan telah menjadikan ia Allah akan kikir mim maqtihi, daripada sangat marahnya Allah. Maqti nyan sangat marah. Ya. Wa ja'ala ra'sahu rasikhan fi asli syajarati zaqqum, dan menjadikan ia Allah akan kepalanya kikir akan yang tetap pada pokok pohon zaqqum. Bak zakum nyan lam neuraka kan? Ya, meunyoe tuba bunoe lam syurga. Meunyoe keu lé ureuëng Aceh, lam syurga na tuba rasa. Patah saboh theun, lagée baru kheun. Lé na pi patah. Na lam buleuen geuh bak tuba rasa, nyang meunyoe ureuëng tanyoe peugah. Lahé banyak na gambaran lam buleuen nyan bak tuba rasa geuh. Geutanyoe lom, keu lheueh nyan dah até. Cabeueng ka peudah. Ya, ureuëng tanyoe. Jadi, zakum nyan pohon dalam neraka, nyan tuba, nyan pohon dalam syurga. Wa dalla ba'du aghsanihi, dan rindanglah sebahagian dahan-dahannya pohon zakum ke alam dunia. Faman ta'allaqa, maka bermula si man yang menggantung ianya man dengan satu dahan daripadanya dahan zakum, niscaya peutamong ia dahan akan nya man akan neraka. Nah, jadi kriet nyan. Nah, peue kheun menyebabkan ureuëng tamong dalam neraka. Ihue, ihue ureuëng kriet lé cabeueng zakum nyan keudeh dalam neraka. Ala innal jannata minal kufri wal kufru finnar. Ketahui olehmu, sesungguhnya kikir itu bahagian daripada kufur. Wal kufru finnar, dan kekufuran itu dalam neraka. Ureuëng kriet dalam neraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "As-sakha'u syajaratun tambutu fil jannah." Bermula kemurahan itu pohon yang tumbuh, ianya pohon dalam syurga. Fala yalijul jannata illa sakhiyun. Maka tidak masuk akan syurga kecuali oleh orang yang murah. Jadi sakha, bak kayée nyang timoh dalam syurga. Hana tamong lam syurga kecuali ureuëng-ureuëng nyang sakha. Wal bukhlu syajaratun tambutu finnar, dan bermula kikir itu pohon yang tumbuhnya pohon dalam neraka. Fala yalijun nara illa bakhilun, maka tidak masuk akan neraka kecuali oleh orang yang kikir. Ureuëng nyang kriet geupeubutoh asa gob inoe dalam dunia. Ateueh uroe akhirat, ureuëng nyan geupeubutoh asa lé Allah Taala daripada neraka, daripada syurga. Wa qala Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li wafdi Bani Lahyana. Man sayyidukum ya Bani Lahyana? Qalu sayyiduna Jaddu bnu Qaisin, illa annaha rajulun fihi bukhlun. Faqala sallallahu alaihi wasallam, wa ayyu da'in adwa'u minal bukhli. Walakin sayyidukum Amru bnul Jumuahi. Wa fi riwayatin, innahum qalu sayyiduna Jaddu bnu Qaisin. Faqala, bima tusawwidunahu? Qalu, innahu aktsaru malan. Wa inna ala dzalika la nara minhul bukhla. Faqala alaihi salam, wa ayyu da'in adwa'u minal bukhli? Laisa dzalika sayyidakum. Qalu, faman sayyiduna ya Rasulullah? Qala, sayyidukum Basyaru bnul Barra. Wafdi peue jamaah? Hah? Tamu. Ya. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tamu Bani Lahyan. Peue neukheun lé Rasulullah, "Man sayyidukum ya Bani Lahyan?" Ya, bermula siapa itu pemimpin kamu, wahai Bani Lahyan, keturunan Lahyan? Qalu sayyiduna Jad bin Qais. Berkatalah mereka itu, bermula pemimpin kami itu Jad bin Qais. Kecuali bahwasanya Jad bin Qais itu laki-laki, yang sabit pada laki-laki itu pria. Nah, jaweueb lé ureuëng nyan, pemimpin kamoe Rasulullah Jad bin Qais. Cuma nyang na bacut geuh nyan kriet. Ya. Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ayyu da'in?" Dan bermula apa penyakit itu yang lebih parah, yang lebih sakit daripada kikir? Na penyakit lain yang lebih parah daripada kriet? Nyan, teuntèe lé Nabi. Arti jih peue? Hana penyakit yang lebih parah selain daripada kriet. Kriet nyan penyakit yang sangat parah. Walakin sayyidukum Amr ibnul Jumuh. Dan tetapi bermula pemimpin kamu itu Amr bin Jumuh. Dan pada satu riwayat, innahum qalu, sesungguhnya mereka itu Bani Lahyan itu berkata, ya, Sayyiduna Jad bin Qais. Bermula pemimpin kami itu Jad bin Qais. Ya, inoe kan qalu sayyiduna. Nyoe bak saboh riwayat, innahum qalu sayyiduna. Faqala, maka berkata ianya Rasulullah, "Bima tusawwidunahu?" Dengan apa kamu jadikan pemimpin akan dianya Jad bin Qais? Bima tusawwiduna, dengan apa engkau jadikan pemimpin akan dianya Jad bin Qais? Kiban cara, peue sabab nyan peugét keu sayyid, peugét pemimpin? Qalu, berkatalah mereka itu Bani Lahyan, "Innahu aktsaru malan." Sesungguhnya, ya, Jad bin Qais itu yang paling banyak nisbah harta. Banyak kana di awai meunan. Main kon bagi-bagi geuhnyan. Ya, geuhnyan ureuëng kaya, ya Rasulullah, le harta geuhnyan. Ya, geuhnyan taboh keu pemimpin. Mungkin dak meukarat-meukarat geutanyoe rakyat tu nang bantu lah. Wa inna ala dzalika lanara minhul bukhla. Dan sesungguhnya kami di atas demikian itu sungguh kami lihat daripadanya Jad bin Qais akan kikir. Nah. Namun geuhnyan ureuëng le harta, tapi menurut kamoe kalon, geuhnyan kriet, ya Rasulullah. Nah. Faqala alaihi salam, maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ayyu da'in adwa'u minal bukhli." Dan bermula apa penyakit itu yang lebih berpenyakit daripada kriet. Na penyakit yang lebih parah. Na penyakit yang lebih sakit daripada kriet. Laisa dzalika sayyidukum. Bukanlah demikian itu pemimpin kamu. Qalu, berkatalah mereka itu Bani Lahyan, "Faman sayyiduna ya Rasulullah?" Maka bermula siapa itu pemimpin kami ya Rasulullah? Qala, berkata ya Rasulullah, bermula pemimpin kamu itu Basyar bin Barra. Nyan peue syawahid nyan? Nyan Basyar bin Barrah, berarti ureuëng nyang murah. Ureuëng nyang murah nyan adalah peumimpin. Ureuëng nyang kriet jeuet peumimpin. Hah? Wa qala Abu Hurairah, wa qala Ali radhiyallahu anhu, dan berkatalah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yabghidul bakhila fi hayatihi, as-sakhiya inda mautihi." Sesungguhnya Allah itu benci, marah ianya Allah akan orang yang kikir pada hidupnya, al-bakhil. Sesungguhnya Allah itu marahnya Allah akan ureuëng nyang kriet. Pat kriet? Fi hayatihi, pada hidupnya seseorang, ya. As-sakhi, lagi yang murah ketika matinya. Na ya ureuëng teuh udeb geukriet, teuh keuneuk maté ka murah. Nyan Allah Taala beungéh. Ya. Teuh udeb, teuh sehat geukriet. Teuh keuneuk maté ka murah. Nyan ureuëng neubeungéh lé Allah. Pakon? Karena murah watée keuneuk maté nyan kon ateueh jalan ikhtiar. Tapi karena idtirar, ka meularat, ya. Ka teupaksa, kon berdasarkan pilihan yang jernih. Teuh keuneuk maté. Meunyoe watée ka maté, paih watée maté, kiban keuneuk murah lom. Ya. Inda mauti, maknanya watée keuneuk maté. Karab maté geuh, ka murah. Ya. Ka geumeuseudeukah. Ka geuwakaf. Hah? Kiban? Anhu. Kiban jibaca? As-sakhiyu anhu, oh, salah ya. Inda. Kamu sambung dai aja ke anhu. Inda mauti. Mana inda mauti nyang keu watée ka toe maté. Ha? Dan boleh jadi nyang makruh lam sakét makruh. Ya? Tahu kan? Tika tuha tu, tahu mati kita kira. Yang dimaksud bu, murah gobnyan karena keterpaksaan, kon karena ikhtiar. Mudtar gobnyan, kon mukhtar. Kon ureuëng nyang ikhtiar untuk murah, tapi karena terpaksa harus murah. Nyang geupike pinyang lheueh maté teukeupue lom ureuëng kan. Nyang beureukan teuga geuh, han bibi lah sabab hana raya teukoh na peue baju. Nyoe karab maté, nyoe keupeue teulam lheueh maté. Hôi ju keumu napah ju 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 teukoh. Wakah bibi utaho. Wa qala Abu Hurairah, dan berkatalah Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sakhiyul jahulu ahabbu ilallahi minal abidil bakhili. As-sakhiyul jahulu, bermula orang yang pemurah yang jahil, bermula orang murah yang jahil itu sangat dicintai kepada Allah daripada orang ibadat yang kikir. Ureuëng sakhi, murah, tapi jahé, nyan leubeh neugalak lé Allah ketimbang daripada ureuëng abét tapi duek jahé, murah. Ureuëng abét kriet. Geujeuet na peue kheun na hadis nyan. Al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana abidan. Ureuëng kriet, ya, hana tamong syurga walaupun gobnyan abét. Alasan jih, ya, karena ureuëng kriet nyan ureuëng peuputoh asa gob. Ureuëng peuputoh asa gob inoe lam donya, watée uroe akhirat teungoh neupeuputoh asa gobnyan lé Allah Taala daripada syurga. Hana lazim. Hana lazim keu ureuëng nyang marah Allah nyan maté kafé. Laknat, ya, nyan jiôh daripada rahmat. Makna laknat jiôh daripada rahmat. Bu'dun. Wa qala aidan, qala sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syuhhu wal imanu la yajtami'ani fi qalbi 'abdin." Dan berkata Abu Hurairah pula, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula rakus. Nyang bèk tuwo-tuwo tu, rakus yang memerintahkan pada kikir. Atau bermakna syuhun kikir, jeuet sih. Bermakna dasar droe tateupeue. Bermula rakus dan atau kikir dan iman itu tidak berkumpullah keduanya fi qalbi 'abdin, dalam hati seorang hamba. Kriet ngon iman nyan han teumpat. Meunyoe na iman lam até, nyan hana kriet. Meunyoe na kriet lam até, nyan hana iman. Makna jih hana iman nyang sempurna. Wa qala aidan, dan berkata ianya, bersabda ya Rasulullah pula, "Khaslatani la tajtami'ani fi mu'minin, al-bukhlu wa su'ul khuluq." Bermula dua perkara, itu tidak berkumpullah keduanya di pada seorang mukmin. Teuh dua perkara, kikir dan buruk akhlak. Nyan hadis likot keudroe. Han sapat kriet ngon brok akhlak. Meunyoe ka brok akhlak, hana kriet. Meunyoe ka kriet, hana brok akhlak. Nyoe ureuëng inong kriet. Gét bak ureuëng inong kriet. Nyan, gét akhlak nyoe ureuëng inong kriet. Nyoe ureuëng agam kriet nyan brok. Nyoe ureuëng inong kriet gét. Ureuëng agam geusuon nyan brok. Ureuëng inong geusuon gét. Oh, na kriet ureuëng inong habéh ureuëng inong. Cuba. Bak na hadis jih. Lhée peukara, brok bak ureuëng agam, gét bak ureuëng inong. Nyang ilikot keunan bah dua macam kan? Na hadis nyang ilikot lom ideh. Lhée, lhée nyoe lom, inoe pilih ke. Lhée peukara, bila lhée peukara nyan iduek bak ureuëng agam, brok. Tapi bila lhée peukara nyan iduek bak ureuëng inong gét. Jadi na peukara gét keu ureuëng inong, tapi peukara nyan brok keu ureuëng agam. Nyoe lhée boh peukara nyang likot dua, ha. Kriet ngon geusuon. Jadi. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.